Эфирде республикалыкъ радиону ногъай бёлюгю. Кюн жахшы болсун, баалы жолдашлар. Заман сёле 13 сагъат 10 дакъикъа. Башлаймыз «Жарагъан иш кюнден жарыкъ» деп аталгъан бизим радио бериуюбюз. Рамадан айы таза ниетден, бийик сезимлермен, жылы сёзлермен ётсюн. Барибизге да Аллаху Таала кёп игиликлер саугъаласын. Табиатны энг жарасыкъ айында келди элге, келди жерге Рамадан, къалай ёрметли барине да ай Рамадан, элтеди ол жанларды иманнга. Маданият адамны жашауунда юйкен маънаны тутады. Ногъай халкъыны маданияты кёплеген ёмюрлерни боюнда кепленип келген. Бюгюн мен жашауун сол алемет тармакъ бла байланышдырмагъа тохташхан эм ёз арекетинде юйкен жетимишлерге жетишип баратагъан жерлешибиз хакъында хапарлыгъым келеди. Рустам Байрамович Байтишев ногъайны миллет бийиулери мен кичкейлей къызыкъсынатагъан эди. Сол къызыкъсыныуу аны сонгулукъгъа «Тау уушлары» деген Кавказ бийиуню кёрюмлю ансамблине акелди. Мектепти тамамлагъан сонг, жаш адам Къубла Урал ёкюметлик гуманитарлыкъ педагогикалыкъ университетини хореография кафедрасыны халкъ художестволу жаратыучулугъу факультетине окъумагъа тюшдю. 2021 жылда университетни жаш выпускниги «Ногъай халкъны бийиу адетлери» деген тема боюнча квалификациялау къуллугъун жетимишли жакълады. Алиги заманда ол Новый Уренгой къаласында кёп профильли колледжинде арекетлейди эм сол окъуу отаныны «Нур» деген жаратыучулукъ коллективин жетекчилейди. Ёпкелеме, жашау, сени кюйгенме, ёпкелеме сагъа, къаты буюрсам. Сени жашау, сени жашау, сюерме, сюерме ёмюрлеге мени менен дос болсанг. Асыгъама эртенг сайын къуллукъгъа, асыгъама жашамагъа айлакъ мен. Узакъ болсун жолум мени къартлыкъгъа, къартлыкъгъа, юлгюрейим жангы юйлер алып мен. Юлгюрейим мен заводлар салмагъа, токъ этмеге къыралымды ачлыкъдан. Мен азырма бек алдыгъа бармагъа, бармагъа, къол ысласып, къанатланнга дослукъгъа. Ёпкелеме, жашау, сени кюйгенме, ёпкелеме сагъа, къаты буюрсам. Сени жашау, сени жашау, сюерме, сюерме ёмюрлеге мени менен дос болсанг. 15-чи мартдан 25-чи мартха дейин Сочи къаласында балалар юйлерини мектеп-интернатларыны командалары арасында «Возрождение» деп аталгъан 7-чи саулай россиялыкъ сынасла оздула. Къарашай-Шеркеш Республикасыны сынасларында «Надежда», Черкесск къаласы, балалар реабилитациялау орталыгъыны эм ёксюз балалар ата-анасыны къарауундан айырылгъан балалар юйюню, Джугута къаласы, командалары къатнашдыла. Сынасла «Сочи Парк Отель» сауартыу комплексинде оздула. Быйылны 20-чы мартындан алып 1-чи апрелге дейин Турцияны Анкара къаласында тай боксу боюнча Европаны алдашлыгъы озду. Сол сынаслада къатнашып, ногъай жашымыз Шамиль Нургашиев, тренери Бекболат Янакаев, атын айтдырды. Ёз кюндешлерин женгип, Шамиль Европаны чемпиону деген сыйлы атха тийисли болду. Айтайыкъ, Шамиль Нургашиев Дагестан Республикасыны Ногъай районуну Къарагъац ауылуну жашаучусу болады. Баалы жолдашлар, сёле тынгылангыз Солтахан Аджековну «Саргъайгъан ёрмекшен» деген хапарын. Кюлте тюшюп, кюз келди. Кёкню ауур булутла къапладыла. Сууукъ симсик жамгъурла жаудула. Сууукъ эпкинли елле кенг шёлде къамбакъланы тыгъыртдыла, бау терекде сары жапыракъланы бутакълардан ушдурдула, эм сюйтип терекле жалангачландыла. Кюзгю елле ёрмекшенлени шымылдыкъларын юздюле, эм ола тешиклеге тыгъылдыла. Тек биреую терекни бутакъларындагъы тасадагъы шымылдыгъын къуруп, кюзню сонгуна дейин жашады. Жалгъыз къалгъан ёрмекшен бек жалыкъды. Кётюре дослары аны ташлап кетгенлерине айлакъ тюнгюлдю. Досларсыз жалгъыз жашауу зауукъсуз болду. Эм ол энди саулай кюнлерин кёнгюлсюз, мунглу ойла бла озгъаратагъан болду. Сюйтип тезден мунглу ойлардан ол кётюре саргъайды. Кюнле озуп, биринчи аязла да жетдиле, эм терекни астындагъы шандакъ тюнде бузлады. Танг ачылгъанда, ёрмекшен сары сюлдюрюн бияладай болуп бузлагъан шандакъда кёрдю. Кёрюп сейирсинди, эм алтын тюслю болгъанына зауукъланды. Кюн озуп, тагъыда тюн жетди. Энди кёкдеги жулдузла саргъайгъан ёрмекшеннге ёзюне усас алтын ёрмекшендей болуп кёрюнедиле. Эм ола къыбырдап, кёчмели ауур булутланы тасаларына тыгъылгъандай болдула. Бирден эпкинли ел кючлю эсип, саргъайгъан ёрмекшенни шымылдыгъындан жулкъуп алды да, кёкге ушуртду, эм ол ел бла бирге ауада ойнап айланды. Сюйтип ол ёзюне жангы досла излеп, жогъарыдан жогъарыгъа ауур булутланы ётюп, алтын ёрмекшенлеге къарап ушууда болду. Ким биледи, балалар, къарангы кечелерде сиз аспандагъы жулдузлагъа тешкериулю къарайтагъан болсагъыз, белки, алтындай саргъайгъан ёрмекшенни да кёзлемеге боларсыз. Баалы жолдашлар, сёле сиз тынгыладыгъыз Солтахан Аджековну «Саргъайгъан ёрмекшен» деген хапарын. Сарнармы сонда юйген сюйюу акъында, ким айтарман сагъа? Юйген жашау акъында. Тюн уйкъумду тёрт бёлюп, толкъун суугъа кёмюлдю. Энди мени тюшюме сорау салып ётген сюйюу акъында эм айтарма сагъа. Юйкюн яшау акъында. Къара суудан толкъуну тартды сени къолунгдан. Къычырыкъны тауушу кетмей къалды ауада. Мунгайма, келирме, къуз болуп язлыкъда. Эм айтарма сагъа юйкюн яшау акъында. Мунгайма, келирме, къуз болуп язлыкъда. Сарнарбыз сонда юйкюн сюйюу акъында. Былай, жолдашлар, сёле тынгылагъыз Асан Жамакуловну «Яшау къонгъан бёлмеде» деген поэмасын. Узакъ жолдан юйге къайтып келемиз. Тенгизлерде асты ярып ортасындан шайкъалады теренликде кемемиз. Бары жатыр уйкъу басып аргъанлыкъдан. Къарауулда ёзюнг жалгъыз сен эдинг. Тогъузунчу жашау къонгъан бёлмеде, ким биледи, эсге алгъан болар эдинг бу уакъытда анангы, гёзелингди. Тек не алемет, ийис бёлдю оюнгду, не зат болгъан, тютюн кесе боюнгду, къан жаудуруб шанг согъулду кенемде, тогъузунчу жашау къонгъан бёлмеде. Тымтыракъай болду бирден бары да, уйкъусундан уяннгъанла шабысыб, тогъузунчу жашау къонгъан бёлмеде басхалардай ёзю ючюн согъусуб. Тохтамайды, тутанады адаус. Ич сезимлер онунчугъа сендириб, «Не этесиз, бетсизлер?» деген тауус, жюрек шайнаб, къулагъынгды кемириб. Ай-хай, сени ачар эдик эсикди. Жокъ, оны этсенг, мында кирер ёлюм от, тып-тыныкъ, къоркъунучлу тыныкълыкъ бийлеб алгъан теренликни толкъунун. 28 таб тулпардай кеделер, къаугъасыз эм болмагъанлай шёшлери, басхаларгъа жашау зауукъун берерге, белгисизге бу дуниядан кетдилер. Артда къалды дериясы денгизни, жулдузларгъа толкъунлары ымтылыб, эсге тюшдю сулуулугъу жаш къызны, жюрегини сагъыныуун мутдуруб. Кюн саулесин кенг ташлаб, кёкде кюлдю кюн кёзю. Кёкшил болуб кётериб, кенг жайнады ер юзю. Кенг жайнады ер юзю. Жайнады да кёгерди кётерди да кёрк ачды. Кюн тюсдеги кёк шабдын кётерилди, бёрк атды. Кётерилди, бёрк атды. Кёк юзюндей кёк шабдын кёк кёзлерин кенг ачды. Къырды, ойду ол бийлеп, кюндей сауле мол шачды. Кюндей сауле мол шачды. Кюн саулесин кенг таслап, кёкде кюлдю кюн кёзю. Кёкшил болуп кётерип, кенг яйнады ер юзю. Кенг яйнады ер юзю. Танг. Тёгерек якъты, тып-тыныкъ. Ауул терен юкъуда, йыр тёгеди шыр торгъай эртенликни алдында. Акъырындан Этеген кёк тёбеге ютулду, кезиниуден ай безген къыр артына артылды. Йылыстылар булутлар, къайда олар ёгъалды, ярыкъ себип дуниягъа кюлемсиреп кюн тууду. Баалы ёлдашлар, сёле тынгылагъыз Эркин-Юрт ауылуну «Тулпар» деп аталгъан драм театрыны режиссёруну орунбасары болуп арекетлейтагъан Тотай Бекуатовады бизни белгили, ятхан ери еннетли болсун, Келдихан Кумратовады орус тилинде язылгъан «Скрипка» деген ятлауун. Густела вечерняя тьма за окном. Мы долго сидели вдвоём за столом. Со мной поделился он тяжкой судьбой, и сердце моё переполнила боль. Землячке своей в чужеземной стране в тот вечер о многом поведал он мне, о том, как с боями полмира прошёл, да к дому дороги уже не нашёл. И выпала доля такая ему: всю жизнь по аулу грустить своему. В бокалах дрожит золотое вино, но нам не приносит веселья оно. И с каждой минутой сильнее тоска, она, как вино, холодна и крепка. Зачем же бокалы? Не надо глотка. Я слушаю молча слова земляка. Тоскою по родине я заболел, на крыльях бы в милый свой край полетел, но прежние крылья, как плети, повисли, а душу снедают бессонные мысли. Как вянет без влаги и солнца цветок, так я без отчизны своей занемог. Хожу я по улицам, словно слепой, бреду, как заблудший, глухою тропой. Никто не покажет затерянный след. Без родины милой покоя мне нет. Что было хорошего, всё позади. Он бережно скрипку подносит к груди. И коротко так застонала струна, и снова замолкла, и вновь тишина. И вечер уснул, ночь стоит за окном, а два человека сидят за столом. А третий невидимый — это тоска, бокалы полны, не отпито глотка. Несладкая доля мне, видно, досталась, мне другом единственным скрипка осталась. И та мне с годами всё меньше послушна, всё чаще к печали моей равнодушна. А прежде, бывало, когда тосковал, как друга на помощь её призывал. И грела мне скрипка холодные руки, и пели о доме кристальные звуки. Однажды со стоном струна порвалась, последний очаг утешения угас. И стало темно, будто солнце устало, и утром вставать надо мною не стало. И песни своей не допел до конца. Он смолк, но стучат, не смолкая, сердца. В окно заглянула чужая луна, У скрипки безмолвно трепещет струна. Два мира сидят за полночным столом. А чей этот дом? Нет хозяина в нём. Отду сёнюп, тандыр сууду, къайгъы басып, кюлкю къуулду. Ятып ятпайман, ойлап таппайман, бахты бизни неге айырды? Жас жюрегинг сенинг сыгъылды, жашау жолунг бирден буулду. Алды замансыз, бизден сораусуз, алды бахты жаслай жанынгды. Сыйыт этдирдинг асырет анагъа, сыйыт этдирдинг саулай ауулгъа. Кёз жас кеппейди, эсден кетмейди, жюрген шагъынг къуунап жашаугъа. Жумулдула сенинг кёзлеринг, къалтырадым, этим кёгерип. Безгек бийледи, сени изледим, шалынгъандай кёрюп сёзлеринг. Юч жан сагъа термилип къалды, къара шашым бирден агъарды. Къайда барайым, къайдан табайым сабийлеге сендей атады? Ёкюнючлю кетдинг жашаудан, айырылып къалдым таяудан. Кюйдюм ичимден, сенинг ючюнгден, къаргъар эдим, сёле, къаяда? Кюйдюм ичимден, сенинг ючюнгден, къаргъар эдим, сёле, къаяда? Къаргъар эдим, сёле, къаяда? Баалы жолдашлар, сонуман бизни бюгюннгю радио бериуюбюз сонгуна келди. Жахшылыкъ бла къалыгъыз.